Din bodoler, somoy bodoler, se loge loge ama Chakmagunor, ama somajor moddheyo sinteganiyo bodoler. Juju bekkunore, somajje somari lok, bishesh guri mui video banange tomare entertain guribatte. Ecche mui tomare entertain guribatte noi, tomare ekkan information dibatte elung. More ikkunu degor, mo picchendi onek pholmul gaj bodoi tumi degor, iyun olode ajole apple gaj. Ei apple gaj bortomane iyen olode Diyun circle-ot Shillong Pahar name adamanot. Bortomane mui iyen denede sangadik mane ejo monane bicches no jar, di soge denede te mor bicchechan ei gelo. Babonge apple, angur ei jinissani ekmatro thanda jagat oi. Kashmir, Tawang, enikke doronor jagat parapang bana apple angur onde. Apple angur iyot jore thanda temperature lage mui mone gottung. Bortomane ikkunu mui Shillong Pahar Diyun circle-ot tumi bekkune hobor po, hoto temperature, etto gorom, ei pollabot do suguri gaj morodeyo dega gelo. Senekke gorom temperature-ot do apple gaj bajana ba apple bagan degana bicchejottun bare hombe ai. Somajje lok mui tomare hong, ei apple gajchun tumi je degor, agedi suguri gaj bor bor te habi ubai te apple gaj lageyegi. Se idea ani bekkani mui tomare share gurim. Mo loge somar bodo, te mo loge bodoi tumiyo ejo bicches nojor obol. Te tumi judi bicches nojo honobar bere burai, se paribagi, tattun idea tumi loi paribagi. Din bodoler, somoy bodoler, se loge loge ama Chakmagunor, ama somajor moddheyo sinteganiyo bodoler. Suguri gaj tumi nijosso babiso. Suguri judi bondo oi, bondo obar do sombob no oleyo, osombob hi jinis agede songsarot? Je hono muhutte judi bon oi, suguri hodok hebe, helede hai bilene hodok suguri hebe. Te pholmul ajkal health, sangadik health-anor bisoy, dhoni gorib bekkor health-an, health is wealth se hoda honon. Dhoni boro health-ano ugure dhyan de pore, goribboyo health-ano ugure dhyan de pore. Te ami sob somoi healthy thebatte dol haddo aro dol pholmul hamakkai togei. Senotte onyor demand homileyo ei dol haddo, dol pholmulor demand hara sotte homode dega no jebo. Ei baganan, plantation-an golle se manuccho honodin no thogibo mui mone gorong.